Tanba ida-ne'e mak iha lei númeru 13 ne'e dehan, ema ne'ebé hela iha rai ne'e bolu dehan tenke fó protesaun legál ba sira-nia pose. Se nia agora daudaun hela iha rai ida-ne'e trata hanesan na'in, entaun, lei tenke fó protesaun ba sira-nia pose ida-ne'e antes hetan rekoñesimentu primeiru títulu. Antes hetan títulu tenke fó protesaun ba sira. Entaun, Estadu mós labele bá hasai ema nar-naran de'it kuandu ninia seidauk iha serteza kona-ba sé mak nu'udar titularidade ba rai ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak ninia prosedimentu ne'e liuhusi levantamentu kadastru ka rejistu ida-ne'e maka atu bele identifika sé mak bele sai na'in ba iha rai, tantu Estadu ka ema indivíduu sira. Reklamasaun Estadu ho indivíduu, bele indivíduu ho pesoa koletiva sira hanesan organizasaun ka kompañia sira ka. Buat sira hanesan ne'e mós bele akontese. Entaun, liuhusi prosedimentu ida-ne'e mak ita foin bele hatene dehan katak rai ne'e Estadu ka privadu. Mezmu ita hatene, mas iha prosedimentu legál ne'e tenke la'o tuir ida-ne'e mak ita bele dehan katak ne'e mak bolu dehan prosedimentu. Mezmu ita hatene hela sasán ne'e hanesan ne'e, mas dalan ne'ebé ita tuir ne'e, kuandu la tuir dalan ne'e, aktu sira-ne'e konsidera aktu ilegál. Dadus konkretu ne'e barak iha ka lae, tanba ita-boot sira prepara sudah hetan dadus konkretu kona-ba pressão ne'ebé mak afeta maka'as, kona-ba defisiénsia, liuliu ba edukasaun, tanba edukasaun akontese tinan kotuk agora. Iha dadus konkretu ne'ebé barak bele aprezenta mai ami? Situasaun ida-ne'e, nia mosu bertubi-tubi, ita rentetan. Entaun, ita atu hetan dadus jerál ne'e, iha hela. Maibé atu hetan dadus detallados ne'e, presiza servisu maka'as. Tanba Rede ba Rai nia rekursu limitadu atu tama uma-kain per uma-kain, uma-kain per uma-kain, servisu ne'ebé mak todan, la fasil. Maibé atu informa ba jerál de'it katak, besik, ha'u sempre dehan bebek katak, iha liña servisu Rede ba Rai nian, oinsá be atu buka dadus. Atu informa de'it katak iha sira mak mosu situasaun ida hanesan ne'e liuliu ba afetadu inan-feton sira, laek sira. Mós, situasaun ida-ne'e ba todan tebes ba sira, bainhira husi laki dehan katak tenke ba iha munisípiu, maibé sira dehan katak tenke ba iha munisípiu, maibé sira labele, sira la iha kbiit, labele, sira la iha kbiit ne'ebé maka barak husi haat ba leten. Entaun, ida-ne'e katak se sira muda ba fatin ne'ebé maka dook, dehan fila ba munisípiu, labarik sira ninia prosesu aprendizajen mós, agora ita haree iha inísiu tinan 2025 ninian, sira presiza iha ona eskola, sira komesa hahú ona eskola. Maibé se hanesan ne'e, ho kondisaun ida ne'ebé maka inan-feton sira ne'ebé maka iha hanesan xefe da família, mesak iha família ida hodi tau matan ba família, bainhira nia sente todan tebes, tanba nia presiza osan ne'ebé maka barak, atu nia bele trata fila fali ninia oan sira, atu kontinua eskola iha fatin ne'ebé foun, no tenke halo fila fali uma foun, no agora daudaun ita haree katak sira-nia moris mós depende tebes ba iha sira-nia atividades loroloron nian hanesan peneira rai-henek. Se ita haree mós halo negósiu ki'ik, hanesan fa'an sasán iha kios ka ou modo sira ne'ebé maka dala barak mós ema ladún sosa tanba ladún estratéjiku. Entaun, ida-ne'e sira mós hamosu presaun ida ne'ebé psikolojia ida ne'ebé todan tebes ba feto sira. Sira sente katak ida-ne'e todan duni ba sira. No iha sorin seluk maka ha'u iha observasaun ida maka haree, bainhira iha tempu udan, sira ne'ebé maka ho labarik sira, sira la iha fatin provizóriu ba sira atu hela, entaun sira tenke hasubar an iha ponte okos. Ida-ne'e mais ou menus ita hotu nia observa, ita hotu nia haree no sentimentu nu'udar umanu ne'e iha ne'ebé. Se ita konsidera dehan katak labarik sira mak hanesan futuru ba nasaun ida-ne'e, oinsá ita-nia tratamentu ba labarik hirak-ne'e. No ha'u hanoin, karik ita hakarak atu hatene situasaun ne'ebé maka kle'an liután, iha ne'e iha mós komunidade sira ne'ebé inan-aman, inan-feton sira rasik ne'ebé partisipa direta iha ne'e, no sira karik bele fahe mós sira-nia esperiénsia, liuliu ba sira-nia situasaun ne'ebé sira hasoru, ne'ebé, liuliu sira ne'ebé mós sai hanesan xefe da família, iha sira-nia família rasik, hodi tau matan ba sira-nia oan. Ha'u hanoin hanesan ne'e. Atu kontinua de'it tanba ita-nia lideransa sira la iha sentidu nasionalizmu. Patriotizmu ita-nia mak ho la iha sentidu nasionalizmu, entaun afeta ba ita-nia komunidade, afeta ba ita-nia sosiedade. Sai, la'ós sai moris di'ak, maibé sai aat liután. Ha'u dehan katak ita-nia lideransa liu másimu sira la iha sentidu nasionalizmu tantu. Primeiru-Ministru José Alexander Gusmão rasik lakohi kanta ona himnu, saida, himnu nasionál Pátria Pátria. Entaun ha'u bele dehan katak nia la iha nasionalizmu. Atu kanta de'it himnu nasionál ne'ebé mak ita sosa ruin ho raan, mas nia lakohi kanta tiha ona. Entaun nia hakfodak saida. Entaun, tanba ida-ne'e maka konsekuénsia husi nia lakohi kanta himnu nasionál Pátria Pátria. Entaun, ita-nia komunidade sira, ita-nia inan-feton sira hetan impaktu ne'ebé maka atu sai terus tan, tanba la iha sentidu nasionalizmu. Ha'u hanoin ida-ne'e fali karik, tanba ita-nia inan-feton sira CNT, se karik iha pergunta sira mosu diretamente ba sira atu ko'alia sira-nia sentimentu, bele ha'u fó tempu ba sira atu. Oke. Ha'u iha levantamentu de kadastru, ne'ebé mak SNC, ha'u dadus iha tiha ona. Maibé ita-nia governu sengaja pura-pura atu halakon dadus ne'e. SNC nia servisu kuaze gasta 57, 60 milhões, kan? 60 milhões US dólar atu foti dadus sé mak na'in ba rai, Estadu nia rai, maibé agora sira taka ba públiku. Sé mak kaer ida-ne'e? Kompañia ne'ebé mak kaer atu buka dadus Estadu nian, atu bele identifika sé mak na'in ba rai. Ne'e, iha, ne'e xefia husi GMN Holding. GMN, média GMN ne'ebé mak la iha esperiénsia halo kadastru nasionál ba rai nian, maibé nia rasik mak responsavel másimu. Hetan osan 60 milhões de dólar atu halo servisu identifika, rekolla informasaun kona-ba status rai nian. Se hakarak husu karik, husu ba, dala sira, diretór GMN Holding. Jorge Serrano, tá? Jorge Serrano, Jorge Serrano. Tanba nia rasik mak sai diretór kompañia ba kaer ne'e. Sira só hamutuk ho kompañia husi Portugal, mós la halo traballu. Ne'ebé maka la iha esperiénsia, ita buka ona informasaun katak nia la iha esperiénsia atu halo servisu kona-ba kadastru nasionál. Entaun, ida-ne'e 60 milhões dólar Amérika, ne'e osan boot, iha tinan haat nia laran. Osan ne'e agora ne'ebé hotu, nia pertanggung jawab ne'ebé hotu. Ami uluk halo keixa ba PDHJ, halo keixa ba KAK, atu sira toma sira-nia responsabilidade ba sira uza 60 milhões US dólar ne'e. Maibé KAK la responde ami-nia karta, PDHJ iha antigu nian la responde ami-nia karta. Governu tan abriu, la liga ami, la liga ita. Parlamentu tan fó keixa tiha katak tenke halo investigasaun ba ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, uza osan povu nian atu buka dadus de'it. Atu buka dadus de'it. Ne'e grave. Ne'e ita bele konsidera katak ne'e mal governasaun, korrupsaun, aumenta tan agora situasaun, vandalizmu, premanismu, brutalidade, arrogante. Saida tan, buat koerente ba sira haja. Ha'u ne'e presiza rezigna an sira, kan? Tan povu presiza sira, ne'e ka lae? Presiza sira ka lae? Ha'u hanoin be, komunidade sira, ami prontu apoiu imi. Prontu mate apoiu imi, atu buka justisa. Imi lalika ta'uk ita, lalika ta'uk ita mak. Di'ak, principal tanba durante ne'e udan ne'e okos. Ami ho, ami komunidade sente triste ba iha asaun ne'ebé mak SEATOU foti ona mai iha ami. Halo mai sobu ami sasán ho eskavatór, promete atu mai fó notifikasaun, maibé até agora la fó notifikasaun. Ami konsidera duni hamutuk ho ajénsia sira hotu katak ne'e ilegál. Tanba ami la hatene. Depois mai foti asaun ne'e iha loos feriadu boot. Entaun ami atu halo keixa ba iha NGO ruma mós labele. Ne'e ameasa polítika ida ne'ebé mak halo iha situasaun ida hanesan ne'e. I depois, agora kondisaun udan. Udan boot, entaun agora doutora Masia bele orsida konsulta tiha kedas ami-nia bebé sira tanba kustu padu hotu. Isin manas tanba durante ne'e iha udan ne'e okos de'it. Depois, iha ne'ebá, namana sobu hela, ami presiza loos ahi, ami sei bele uza para hodi haree ba ami-nia oan sira, entaun EDTL bá tesi kedas ahi iha ne'ebá. Entaun, ami bele, sin, ami tuur nakukun de'it. Sin, maibé, mai ami sei bele esforsu tau ahi iha liur de'it la buat ida, maibé listrik kuandu mate, ahi kuandu mate ona, entaun bee mós la sai. Entaun ida-ne'e susar tebes, tanba hanesan ne'e, lixu sira, fo'er sira, la iha buat ruma ne'ebé mak bele santa labarik sira. Entaun labarik sira com certeza moras hotu, inklui ami boot mós moras hotu tanba de'it situasaun ne'ebé mak la permite. Depois, ami la satisfás tanba ami sente la seguru ba ami-nia nasaun rasik. Ami sente ta'uk ba ami-nia nasaun rasik. Depois lori iha armas, forsa sira tun mai, entaun ami labele atu foti desizaun atu protesta. Ami, governu sira-nia hanoin ne'ebé mak dehan katak ami protesta ne'e ami la simu dezenvolvimentu. Maibé lae. Ami sente difisil tebes tanba la iha espasu mai ami, ami husu ona ba SEATOU katak ami koopera atu ita-boot sira mai sobu ami, ami hela fatin maibé presiza fó espasu tempu mai ami atu arruma ami-nia sasán sira. Agora ami husu maibé lakohi rona, mai sobu nafatin. Entaun ami sei esforsu hela maibé tanba sira haree ami hela la hatama be, eletrisidade sei tama, bolu EDTL mai tesi tiha kedas ahi. Depois, ami komunidade iha ne'ebá, maioria seidauk sai, ami sei hela nafatin iha ne'ebá maibé ami hela de'it estrada ibun iha liur ne'e. Ami ho ami-nia oan sira ki'ikoan sira ne'ebé mak afetadu hotu moras ona, ami hela iha ne'ebá. Entaun ami atu tau de'it ahi mós ami tau. Tau ahi lakan mós ami tau tanba bombeirus boot hotu paradu iha ne'ebá. Entaun ami la iha, ami atu, ami la iha forsa atu hasoru situasaun ida-ne'e, ami atu te'in hahán de'it ba han mós labele. Agora inan oan moras sira presiza susu de'it oan mós araska. Entaun ami la hatene mós ami atu bá iha ne'ebé, kondisaun mós feriadu hotu tan, entaun Maun Lere, maun Tau luta durante 24 anos, la'ós tanba rai. Se rai de'it, ba rai. Se rai de'it, maun subar iha ai-laran mós, sama ona ba rai, toba ona ba rai, tuur ona ba rai. Mas tanba povu ida-ne'e no akompaña mós rai ida-ne'e duni, maka sira luta 24 anos iha ai-laran. No fim, liberta tiha nasaun ida-ne'e ne'e, liafuan sira-nia dehan atu liberta tan povu. Husi kiak no mukit, husi beik ba matenek. Afinál, harahun povu, halo triste povu, halo deskontente ba povu. Ha'u defende ami-nia maun boot na'in hira ne'e. Tanba la'ós maun Xanana maka tun duni povu, la'ós tanba maun Lú-Olo maka tun duni povu, la'ós tanba maun Ramos Horta maka tun duni povu, la'ós tanba maun Taur maka tun duni povu. Ninia lima-ain hira ne'ebé ke tuir maun Xanana ne'e kotuk maka halo estraga povu. Sin, loos duni dehan maun Xanana ninia ukun maka halo buat ida-ne'e. Mas maun Xanana durante luta iha ai-laran ne'e atu defende povu, la'ós atu haruka para atu estraga povu. Se karik dehan estraga povu karik, uluk luta iha ai-laran ne'e la presiza para maun soe isin lemo-lemo toba iha rai-matak. Di'ak liu husik ba nasaun Indonézia ka militár Indonézia oho hotu tiha de'it ona para maun mai besa ukun rai ida-ne'e. Mas maun defende maka ohin loron ne'e ita liberdade, hetan kadeira, hetan tuur iha parlamentu ne'ebá. Mas nunka respeitu maun Xanana ninia kompromisu ida-ne'e. Ha'u la'o tun la'o sa'e, ha'u dehan hanesan ne'e. Ami hirak, ita hirak ne'e maka ohin loron ita-nia oin sai televizaun. Sira-ne'e maka ita hirak ne'e maka sai autór defende rai ida-ne'e, ita hirak ne'e sai autór defende ita-nia maun boot sira-ne'e ninia dignidade, sira-nia naran. Ha'u la'o tun la'o sa'e durante loron hira nia laran, ema tolok maun, ema trata maun. Maun Germano maka nia hahán, estraga maun Xanana ninia. Uluk maun Germano maka lori tuir hahán iha ai-laran ka? Uluk maun Germano maka lori leba tuir be ko'alia maun iha ai-laran ka? Ikus mai maun Germano maka estraga maun Xanana ninia naran. Ami, se ema ko'alia aat maun Xanana, ami prontu atu hamriik atu mate iha nia ai-hun. Tanba maun Germano, la'ós tanba maun Xanana. Maun Xanana nia ukun loos duni. Maibé atitude Germano nia hahalok. Xanana haruka ba atu ba halo buat ida atu konsulta ho povu. Mas Germano tun ba uza nia forsa, nia podér. Ba hasai povu hanesan animál. Dezastre naturais iha foho, iha fatin ne'ebé de'it ohin kalan ane hu. Halo monu ema nia uma. Bee lori ema, ohin kedas Estadu to'o tau matan emerjénsia ba sira. Mas durante povu Fomento, bairru dois Fomento, loron hira ona, semana ida nia laran ona, membru Estadu ida nunka atu hamriik sira-nia oin para atu husu imi toba di'ak ka lae, imi han di'ak ka lae, imi hela iha ne'ebé, imi-nia oan sira eskola kontinua ka lae. Seidauk iha ema ida atu hamriik iha ne'ebá para atu husu. Agora, ita uza forsa de'it atu ba duni povu sira-ne'e atu ba ona imi-nia rai, ba ona imi-nia munisípiu. Será que ita-boot sira harii ona eskola, universidade iha foho, iha munisípiu 13 atu lori sira-nia oan atu ba eskola iha ne'ebá? La presiza Estadu atu haruka. Ha'u rasik lori ha'u-nia oan atu ba eskola iha ne'ebá. Tanba saida ha'u tenke lori ha'u-nia oan mai butuk iha ne'e? Estadu tenke haree kondisaun ne'ebé saida. Inan-aman la hatama oan ba eskola, Estadu dehan atu kastigu inan-aman. Atu ba kaer inan-aman atu kastigu. Hatama tiha oan ba eskola, mai duni fali oan sira atu fila fali ba foho. SD, SMP, SMA sira labele lori fila fali ba mai tanba iha ne'ebá ne'e iha eskola. Ami-nia oan sira mai iha ne'e tama universidade. Na'in hira, na'in hira-hira mai iha ne'e, mai iha ne'e família ida la iha. Entaun sira tenke fatin ida la iha ba sira, entaun sira tenke, inan-aman tenke ba sosa rai ida iha Mota-Ibun ne'ebá, atu halo netik taka balu oan ida hodi salta sira-nia oan, hodi asegura sira-nia oan hodi buka matenek. Ikus mai nunka konsidera ba ida-ne'e. Durante loron hira nia laran, Estadu to'o mai dehan hanesan ne'e. Kareta iha ka la iha, imi ba ona foho. Mas nunka atu husu dehan, imi-nia oan kontinua ona eskola ka lae, hela iha ne'ebé. Nunka kontinua, nunka atu husu buat ida-ne'e. Povu baibain ó bele lori fila fali ba foho. Ó la lori, ó la uza kareta mós, ami iha kareta para atu lori rasik ami-nia sasán ba foho. Mas futuru nasaun ne'e iha ne'ebé? Ita-boot sira la iha ba saida. Ha'u ko'alia tanba sentimentu ha'u-nian. Ne'e ha'u rekomenda tiha lai ba governu. Ami bainhira kuandu la ba, pelumenus mai fó rezultadu dehan rai ne'e ami-nian, Estadu nian. Imi-nia uma ne'e, ami harahun ne'e. Hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e ba. Ida-ne'e para sira mós bele puas. Membru Parlamentu ida kan mosu hatudu nia oin iha ne'ebá, hodi haree povu ninia terus. Koitadu, agora tempu ida, pelumenus karik señór SEATOU, ó iha sentimentu hanesan ema umanu ida. Fó netik tempu ba ami. Fulan ida, fulan rua la problema. Basta ami haloot didi'ak ami sasán sira. Agora la'ós sira presiza eskola. Kadernu, lapizeira sira lakon hotu. Ha'u-nia roupa ida-ne'e komesa ohin até agora. Ohin ami bolu malu mai ne'e ha'u lakohi atu mai. Tanba dois. Ha'u-nia oan sira agora namkari, la hatene bá hela iha ne'ebé. Inan-feton balu foin partu liu loron ida. Señór SEATOU firme iha ne'ebá ona. Avizu ida dadeer-saan madrugada. Tuku 7, katak ha'u hahú limpeza iha ne'e, tuku 8, tuku 5 lokraik, fatin ne'e tenke moos. Ó-nia hanoin ne'e tau iha ne'ebé? Señór SEATOU, karik rai matenek ida, rai ó-nia matenek, hanesan ema matenek. Atu nune'e ami povu bele respeitu ita-boot. Maibé atitude hahalok ida ke ita hatudu ba ami povu Biklai, povu Beiteng ida-ne'e, ami konsidera mós ita-boot hanesan hotu ho ami sira Beiteng. Ne'ebé ami ko'alia la buat barak, uma rahun ona, responde ami-nia direitu. Tenke hatán ami-nia direitu. Ami rekoñese fatin ne'e fatin risku. Maibé mota ne'e seidauk lori took ema ida fatin Comoro. Tanba saida uma-kain ualu de'it mak monu tun. Ó la iha maneira, la iha maneira, la iha hanoin ida para atu halo para hodi salva uma-kain tolu ne'e. Ó bá sapu rata, uma-kain tolu ne'e, ó uma-kain ualu ne'e, ó ha'u sente ne'e nasaliu. Ó sapu rata de'it, hamutuk totál KK ne'ebá ne'e 361 KK ó sapu hotu, ne'e foin KK. Kada KK ida ema na'in 10 ba leten. Ne'e oinsá ita-boot nia hanoin? Ida-ne'e mak ami husu, ami ezije liuliu ida-ne'e, señór SEATOU tenke responde lalais ami-nia direitu. Ha'u-nia liafuan maka ne'e de'it. Obrigadu. Oke, ha'u-nia, ita-nia líder sira, ita-nia deputadu sira, ha'u-nia ema barak mak akompaña situasaun, informasaun ida-ne'e. Husu nafatin ba governante sira katak tenke ukun ho dignu, ukun ho responsabilidade, labele ukun ho sabraut, entaun sei fó impaktu psikolójika, sosiál ba ita-nia maluk sira. Ita 22 anos ona ukun rasik an. Em vez ita hadi'a ita-nia nasaun di'ak liután, maibé ita hakidu fali ba kotuk. Tanba kauza inkapasidade husi ita-nia líder sira, inkapasidade membru governu sira, atu responde, atu halo atendimentu ba ita-nia, atu trata ita-nia sidadaun sira ho dignu, tuir Konstituisaun RDTL, tuir metas Estadu de Direitu nian. Ha'u hanoin ita hakotu ona atividade ida-ne'e, hakotu ona press conference ida-ne'e. Depois hakotu ona, ami Rede sei prontu nafatin halo akompañamentu ba maluk afetadu sira, ba maluk vítima sira. Rede Barak loke hela espasu atu simu keixa husi komunidade sira, atu ita atu levanta buat ne'e ba oin, iha legalmente atu hodi asuntu ne'e ba oin, atu buka justisa. Ne'e maka Rede Barak nakloke ba sé de'it, ba afetadu sira, atu tau nia tempu mai tau naran iha ne'e, mai keixa iha ne'e, kauza saida, para ita bele, ami bele fó asisténsia jurídiku ba imi, fó tulun ba imi, hodi levanta asuntu ne'e atu to'o tempu ita bele hetan justisa sosiál ba povu Timor-Leste tomak. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, obrigadu barak. Estratéjia alternativa saida maka Rede Barak iha hodi bele satan ezibisaun ne'ebé maka SEATOU halo tanba konserteza ba oin, kontinua halo maske hetan intervensaun, tanba hetan apoiu. Ha'u-nia atividade balu ne'e mak agora la'o daudaun ne'e ita halo akompañamentu ba ita-nia maluk vítima sira, afetadu sira, atu informa, atu fó informa ba públiku, atu fó hato'o ba governu, fó hato'o ba ita-nia reprezentante povu katak problema sosiál ne'ebé maka atu husi governu ne'e fó impaktu ne'ebé mak grave tebes. Entaun, foti sai informasaun ne'e para hotu-hotu atu fanu públiku nia atensaun, atu fanu governu nia konsiénsia, hodi lalika halo tan, lalika kontinua bibi aktu ne'ebé mak fó impaktu, atu hamate ita-nia komunidade rasik. Ha'u hanoin ba oin, iha atividade balu ne'ebé mak iha oin sei halo nafatin mak oin loke espasu ba komunidade sira, ba afetadu sira, atu mai rejistu ne'e, hodi ita levanta, halo asaun, ita bele halo asaun jurídiku ba aktu krime sira tanba ema barak Estadu sempre toma an dehan katak komunidade sira mak sempre halo krime. Maibé la keta haluha katak governante sira mós halo krime. Krime ida-ne'e mak perigozu liu, entaun husi Estadu. Tanba sira iha mákina Estadu ne'e mak forte. Entaun sira bele uza militár, sira bele uza polísia hodi halo krime. Tanba krime ne'e la'ós ba komunidade baibain mak halo krime, maibé ema Estadu rasik mós halo krime beibeik. Ne'e akontese iha nasaun seluk. Entaun sira uza priviléjiu Estadu nian, mákina Estadu nian, atu halo krime tan, krime tan ba ita-nia, ba nasaun ida-ne'e. Ha'u hanoin, sé mak atu Estadu fali halo krime, ita tenke muda sidadaun ne'ebé mak onestu, no mós sidadaun ne'ebé mak sei klamar moos kontra sira nafatin. Hapara sira-nia kriminozu. Tanba sira halo krime organizadu, sistemátiku ne'ebé mak rahun loos, tanba sira uza meius hotu, podér sira-nia liman. Maibé komunidade sira kuandu halo krime, dala ruma sira halo krime ne'ebé mak ladún fó impaktu eskala boot ba ema. Maibé Estadu mak halo krime ona, ne'e sei fó impaktu boot ba sidadaun tanba sira iha buat hotu, iha osan atu sosa nia votus, ne'e mós krime. Iha osan atu selu seguransa sira atu defende sira, ne'e mós krime. Entaun, Estadu mós halo krime, la'ós komunidade, mas Estadu mós halo krime. Estadu mós sei halo krime, sei fó impaktu boot ba ita-nia nasaun. Ha'u-nia mak ne'e, ba atensaun, obrigadu barak. Viva povu Timor-Leste! Viva! Viva povu Timor-Leste! Viva! Viva Maubere! Viva! A luta! A luta! Kontra injustisa! Kontra! Kontra injustisa! Kontra! Abaixo criminoso! Abaixo! Abaixo criminoso! Abaixo! Viva povu Maubere! Viva!